Esa está el perro. Mudo. Va a ser perro asado. Desde a partir de hoy. Bueno, ¿quién tiene ese Seguiremos, ¿qué te va a pagar? Las palmas. Y fuerte es nuestro Dios. Power Fluffy. ¿Dónde están los del Power Club? Y fuerte es nuestro Dios. Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para No puedo. y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para ti. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande, Ahora sí, que Mario. Mario, no le pases el bote. grande, fuerte ¿Grabaste eso? ¡Ahorita llegando! ¿Cómo te dije? ¿Qué no es tu mamá, por favor? Que no vean que esa foto elimina la eliminación. Video. Y gracias a Yo sí. Video. Aldo lo grabó. Para subir. Hola, ¿qué hace? Le voy a traer la otra y no, capaz de que hagamos el voto. Yo agarré el bote, papá, agárrelo. Y todos se quedan viéndonos, nadie no pagarme. No, me. Adiós, el bote, me muero, no digas eso. No, pero oye, que todos la gente no va a No, y es que así no. Oye. Porque yo sé que se viene. ¡Y grande! Porque prende volada. Este vato. No te lo voy a echar, no voy a echar aire. Ya sé, pero para allá. Hola, Joana, porque no fuiste mal. Te están eres todopoderoso. Esta noche. Están aventando para allá. Toma tu voz.